En çok seven en hızlı koşar. Hadi. Senden istediğim Osman Bey'in toyuna girmen gözüm oymandır. Biz Veredbey'in bir de bekar kızı varmış. Siz beni nasıl gülüşümden tanıdın? Her şey unutulur da gençlik unutulmaz Fatma Hatun. Kim gençliğinden tanırmış? Sen kayıları en yakından tanıyan biz nasılsın? Benim yanımda durmanı istiyorum. Kaderleri birse yolları bir kez daha kesişecektir. Kudretlisin Osman Bey. Buyruğuma gir, cihanı titretelim seninle. Böyle karşıma geçip ayağımın altında durduğum müddetçe titreyecek yalnızca yüreğin olacak.